Hello. Wowo lal kuht liye mihsenge. Kuh in akihlen na lwen na kahto sel se nuh sesr mihsenge, kuht toeni oruh ahkfuhlwact lasr ke September 6. Lah on mura lwelah, in fahk kuloh ma luhlahp ke muhtweng lowos tuhkuh wi ahkfuhlwact ke lwen luhlahp se ingacn acn Kosrae inge. Ac ma pacna ingacn, kuloh ma luhlahp. Sifac sang sie pahsan lal mura lwelah. Recordi kom tac. Amen. Nga oruh pac ahkkweye recordi kom tac. Liye Peter nuh kac. Sam. Pacl se inge kuht ac sang pacl an sin mwet kol luhn mura lasr Utwe in kuh in orwaclah puhsraltahl. Ke srihpen kuht liye tuh Justina pa mahtuh wiyacsr ke tuhlihk fuhsr Utwe inge, na tari sang nuh sel elan aol kuht, fahk nuh sie kahs in aollah mwet Utwe. Ma se met, kuloh ma luhlahp ke moul lasr nuh kwewa. Kuht moul sun pac sie lwen in ahkfuhlwact lasr, suc ma tiac kuh in tui orwaclah. Ahkluo, paing pastor lasr uh, mwet kol ke luhn church nuh kwewa in kuloh inge, in wi pac fahk, paing kowos nuh kwewa. Pa inge ahkolah luhn mwet Utwe uh, kuht suhpuhs, kuht pa, tuh kuht ke pacna wi orwaclah, kuht ke pacna wi aollah mwet Utwe fin acn Conyers in wi pac ahkfuhlwact ke lwen mihsenge uh. Nga sifilpac fahk pa inge luhpan sramsram luhk uh. Luhngse fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ke sislah pacl lowos in muhta ngwet ma liye kuht. Kuloh ma luhlahp. Happy Liberation Day. Kuloh ma luhlahp sin mura lasr Malem, kuht akihlen Moses, Usek luhn Malem. Tekin Kwepas, Aaron Scoby. Kuht akihlen Pastor Kwepas. esam lowos. Mic check, mic check. Sound mic check. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh. Kuloh kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa ke kuht sifilpac ohsun ke lwen se mihsenge. Happy Liberation Day nuh sin mwet nuh kwewa, sislah koluk ke lal koflah lohng, oraclah koflah lohng ke ma kuht oruh. Nga naolah mura Malem in fahk kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa ke kowos, kuht tuhkweni oruh ahkfuhlwact lasr ke Liberation. Ke President el wacngihn, el akwuck nuh kwewa in fahk kuloh na ma luhlahp ke ma nuh kwewa. In pain pacl sahk luhk in pain pastor, kuh deacon, kuh lay minister, kuh deaconesses nuh kwewa. Ma pa inge ma nga kuh in fahk ke pacl se inge uh, in akwuck nuh kwewa in fahk Happy Liberation Day. Kuloh ma luhlahp. President lasr, Tafunsak, kuloh mihsenge uh, kuht akihlen Tafunsak pa sahflah tari ke pacl se inge. President Kuloh, Kusak, Tafunsak. President Paul. Kuht akihlen Pastor Walter, Peter, Tafunsak ke pacl se inge. Kuht akihlen Os, Os mas pac ke Tafunsak. Kuloh ma luhlahp Os. Kuloh, Leroy Kale. Kuloh ma luhlahp nuh sin mura lasr fin acn Tafunsak, oacna ke ota ma mura lasr somlah. Kuht ngihsre mwet nuh kwewa in kuh in tu soano sramsram luhn mura lom an kuh in sahflah. Pacna pacl se inge kuht ac kil lohng pacl luhn sin President luhn Tafunsak, President Ilafninen. Tafunsak. Ilom kena wi Tafunsak. Kuht yohk ke ip inge. Extra large. Ngihsre mwet nuh kwewa sang sie pahsruh nuh in puhla se met. Mwet nuh kwewa na muhnahs sang sie pahsruh nuh in puhla se met, ikacslah srihpac lasr ke lwen mihsenge uh. So, puhla luo ma ingacn. Puhla luo. Lohng Wesel. Sifilpac lohng wesel. Puhla ahkluo pa tuhkuh inge, Moi tuhkuh, Moi, Moi, blue, white, blue, white. Kuloh ma luhlahp, fokoko puhla sacn, sang sie pacl sang nuh puhla ahkluo. Sifilpac sang sie puhla. Pa ingacn puhla ahktolu, tuhkuh, Opi. Tuhkuh ingacn, puhla sacn tuhkuh. Tuhkuh, fokoko puhla sacn, kwewana sun line. Fasrfasr nohfohn na. Puhla sacn pa tuhkuh inge, tuhkuh, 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 fokoko, tuhkuh. Sifilpac sang sie pacl sang nuh puhla sacn. Sifilpac sang sie pacl sang. Malem, Utwe, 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 el eis na puhla sacn. Sie luo som nuh sin Utwe, tolu Malem, ahkosr Tafunsak. Utwe ahkkahlwemye. Wesel kahslah, tuhkuh, Wally, Wally, Utwe, Nela, Malem, Nela. Nela ma luhlahp, Nela, Utwe, Malem, Nela. Tuhkuh, tuhkuh, Malem, Nela, Nela. Puhla sacn, Malem, Nela, ahkluo, Nela, ahktolu. Starting, sifilpac ngihsre, tahkuhn lah mura. Tuhpan Wesel, tuhpan Wesel, tuhkuh, Moki, Nela, Nela. Kuloh ma luhlahp, Moki el eislah. Nela, Utwe, Nela, Utwe. Utwe som. Utwe sie, Nela. Tuhkuh, puhla sacn pa tuhkuh inge, fokoko, Utwe, Nela, Utwe, Nela. Utwe, Nela. Puhla sacn pa fin line inge. Sifilpac ahkkahlwemye, Takaya, Korti, TJ. Itto, kahsruhsr luhn mwet mahtuh ke lwen mihsenge uh, Itto. Kuht muhtwacwacack ke tala 20. Kuloh ma luhlahp sin mwet karihngihn mani lasr uh, el kollack Opi uh 20. 20, 15, 15. Kuloh ma luhlahp sin mwet karihngihn barbecue lasr ke lwen mihsenge. Opi pac, mwet kom elyah, ma etuh lah oasr Opi. Masr se tuhkuh in 50. Puhla se pa fin line uh, ahkolah Wesel Kahs, tuhkuh, tuhkuh, Korti, Takaya, TJ, Takaya, Korti. Hey, fokoko puhla sacn. Takaya is the number one. Sensi fin acn Utwe. Esam, kom tiac muhta in tiac muhkwena, srihke poum in sifaclfacl. Kuloh ma luhlahp ke puhla sac. Sifilpac pahngon muhtwacn, muhtwacwacack fahsr nuh ke line. Muhtwacn, muhtwacwacack fahsr nuh ke starting line. Puhla se met ke muhtwacn tuhkuh, puhla se met tuhkuh. Kahsruhsr esam na 27. Kuloh ma luhlahp, mwet in Malem. Pa nga ten pain kos. Mwet kos an. Pain koye. Mese. Pain koye. Leroy Mena, olwelah Onis. Kos tuhpan lah se Itto, Itto tala, taman mekosr. Cash, cash, Itto, Itto, up, up, Leroy. Oh, Tony Corey. Itto, tala 50. Ai, kahsruhsr, kahsruhsr. Aksak, arulacna moul. Fihsrwacsr nuh ke finish line. Fohlohk, fohlohk. Ai, kuht liye puhla se inge pa tuhkuh inge. Run suwohs, run suwohs, run suwohs. Kolah, kolah, fohlohk. Ai, pa tuhkuh, pa tuhkuh, moi, moi. Moi emet. Joan, Casey. Alu, na pa suhmuhi emet utwe. Pa tuhkuh tuh moi fin acn Kaiapit. Well, kuloh ma luhlahp, ticket se met pa ingacn, ma luhn Joan, Joan Boyd. Pastor Daniel Asangman. Ame, Rona Konnuman, Rona Konnuman, sang pacl se inge tuhkuh nuhtum. Sruhkwack pacl se inge, sruhkwack, sruhkwack pacl se inge. He's going, he's going. Going, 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 going. Tuhmakom, fihliyac pacl se, fihliyac, tuhmakom, fihliyac. Fihliyac pacl se, kuhtuh. Pastor Daniel, tuhfahlah sang na luk. Met salallel. Okay, ikuh pacl, sang pacl se inge muhtuhn ikuh pacl luhman, Rona Konnuman, kom fohlohk, pastor se met sahyac. Emet lah sang met sahyac, met sahyac. Met sahyac pacl lal inge. Emet lah, met sahyac luhk. Met sahyac luhk, emet lah raunyak fohlohk, fohlohk. Fohlohk, fohlohk. Met sahyac, pacl se inge nuhnak ke muhtuhn. Pacl se inge nuhnak ke muhtuhn. Emet sang pacl se. Met sahyac sang ke muhtuhn. Sang ke muhtuhn. ingena. Rema srwemlah ke infacl ingena. Kampare, kampare. Kuht ac sifacna srackna. Sifacna, kuht ac sifacna. Kampare na kampare, ne ke na kom oraclah. Kom fin tiac oraclah, kom muhtana. Kampare, sesna srackna iwen wacngihn. Lydia el oraclah. Ac, sina suhmahltahl. Sifacna muhtwacwacack. Rema, Rema. Rema el oraclah na ke leyuc lasr. Kampare. Sel sifacna muhtwacwacack. Elsin, sel sifacna muhtwacwacack. Muhtatlac. Muhtatlac. Sulpac. Rema el oraclah. Sulpac, mwet ahkosr lal ah. Sulpac, usruk sifom, usruk mwelum. Business Platinum. Earn 5,000 membership rewards points on flights and preferred hotels booked on Amex Travel at Amex. And with a welcome offer of 150,000 points after you spend $5,000 on purchases on the card within your first 3 months of membership, your business will soar to new heights. Terms apply. Learn more at americanexpress.com/business-platinum. Amex Business Platinum. Built for business by American Express. Every inch. My plate was loaded with ribs. You know how it is. Then a store brand plate. No, no, no. Next time, get Dixie Ultra Plates, three times stronger than the leading store brand 10-inch paper plate. Dixie, make it. Isya pom nuhtin. Isya pom nuhtin. Usruk motom nuh ke na puhtatyak. Kampare. What? Ala na muhnahs. Sifacna muhtwacwacack. Sifacna usruk, sifacna sang kuhiyacl. Kampare sin, isya pom, isya pom. Suhlallacl. Muhtatlac. Sifacna, isya pom, mwet sruhk pom na lucng. Apkuhran. Ame na pwacye mwet luo inge. Sie na seltahl oraclah. Na, eltahl itto. Sie lal ah kampare. Puhla muhtuhk toys tuhkuh. What's that? What's this? Roar. What's this? Moo. What's this? What? Airplane. Airplane. This one. Pa. Pa. What else? This one. Broom. What's that? What number? What number? What number? 8. 8. What color? Red. What color? Red. No. Red. No. Orange. Orange. Helen Villa. Long. Sie lal ah, Muhla enenuh sie. Muhla enenuh sie. Muhla, ahkolah, Wesel. Suk Wesel ah, nuh sel Wesel. Malem. Malem, ahkolah. Malem, ahkolah, ahkolah, ahkolah. Ahkolah, ahkolah. It keeps coming. Help you get ahead of it. Nasal format. Pull it a little bit. Pull it a little bit. Don't pull it too hard now. Pull it a little bit. Go. Go, go, go. Josh. Josh. Pang sik. So, puhla se met pa round ingacn, round, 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 round. Puhla se pa round som ingacn. Lelo, Lelo, Lelo Kosrae, Lelo Kosrae, Lelo Kosrae. Som sie pahs ngan puhla se met. Puhla kuo. Kosrae, Malem. Kosrae, Malem. Round, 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 round. Puhla kuo pa tuhkuh ingacn, puhla kuo pa tuhkuh ingacn, puhla kuo. Tuhlihk mukul. Starting line. Pahngon tuhlihk mukul, fahsr nuh ke starting line. Starting line, pahngon tuhlihk mukul. 7. 2, 4. Welcome to the Pantene Diner, where we're serving up. 7, out, man. My name's Kelsey Ballerini, and I'll be taking care of you today. For hair that's been air fried, we have the Pantene Extreme Damage Care Conditioner. And for hair that's been deep fried, I personally love the Pantene Repair. The fixes to turn in anti-country fried hair. Tuyak, na ma na siya na matalun ma se game se ingacn. Tuyak, tuyak. Tuyak, tuyak. Round. Round. Kahsruh nuh ke ma se ingena. Kahsruh nuh ke ma Round, round. Close your eyes, reach out your hand. Feel the wind going through your hair. Cruising all night, just you and me. You by my side, where you supposed to be. Blasting our song on the radio. However you may want it, baby, we can cruise it fast or slow. The music just right and the moon is bright. Summer of 25, midnight ride. Making good vibes, everything's alright. I'm writing memories with you tonight. Yeah, I know we're never coming back. So blast that music, lean back, relax, let's ride. dance with the boys tonight. Yeah, I know we're never coming back. So blast that music, lead